Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj grillujemy. Pokażę Wam, jak przygotować grillowanego łososia. Łososia już wcześniej przez całą noc wymoczyłam w zielonej herbacie, w herbacie wystudzonej, a teraz jeszcze tuż przed grillowaniem przyprawiłam go, skropiłam go sokiem wyciśniętym ze świeżej cytryny, doprawiłam solą, odrobiną białego pieprzu i sproszkowanego imbiru. Ponieważ łosoś marynował się w herbacie razem ze skórką, która była na wierzchu, teraz trzeba ją odciąć. Oczywiście można ją było odciąć też poprzedniego dnia przed marynowaniem, ale akurat wtedy nie miałam czasu. Łososia przyprawiłam solą, białym pieprzem i sproszkowanym imbirem. Trzeba go też poporcjować. Poza przyprawami warto też go skropić sokiem z cytryny albo z limonki, a żeby nie przywierał do tacki, dodatkowo skropić go też oliwą z oliwek. Wszystkie produkty potrzebne do przygotowania tego dania, czyli świeży łosoś, oliwa z oliwek Fine Food oraz imbir Horeca Select, dostępne są w halach Makro Cash & Carry. Łososia najlepiej grillować na tacce, dobrze też pod przykryciem, przez około 10 minut z obu stron. W połowie grillowania trzeba go ostrożnie obrócić. Dzięki za uwagę, zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl. Smacznego!